Selâm aleyküm, aziz duşman, Men Anananen ögende maşal. Baqıñız masalı, Va stolik, davuk ve men atadım. Çip-çip-çip, aşamağa isteyim. Ana tavuq oda bermedi. Çip-çip-çip, aşın duşman, Çip-çip-çip, şu içmege isteyim. Ana tavuq oña şu berdi. Çip-çip-çip, kezmege isteyim. Yahşı, dedi quş, pek uzaqqa ketme. Diñlemedi ve uzaqqa ketti. Endi aşın eşiki ve mışıq istedi çipçini aşamağa. Ana, baba, yardım etiñ! Ve ana quş yardım ettiler ve uzaqqa ketmedi. Ve ana başlay, i, i, duşman, men seni лайки, мышка классная. Ve mende гость,